wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah atuh Muhammad netamah rahman dan salam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah atuh Muhammad netamah rahmat dan salam. Terayak sungguh. Kan mereka paganan boleh hina tawassalna bi bismillah wa bi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin salatullah salamullah ala taha rasul. Aduh kuat mana duduk begini. Salam assalam salam alaikum warahmatullah. Jarolon jaro dua belah atuh malah. Jarolon jarolon siplo di atuh ule meahlon lake bakaom dumna karena salun nabi kun sunnah. Jaro tamu masyarakat mulia warheranu pelampuan mulia rekan mame suara.
Kate baca Lidah Bismillah